Pepsi, Rhythm Unplugged. Anything can happen. Okay, when you use the ATM, when you want to withdraw small money, maybe like 5K, you dey cover the screen, make the person wey dey behind you no see you, abi? No need to dey cover again. Babes, if babe dey behind you, she no need to know the amount wey dey punch. Dem dey know by the sound of the money. If you just go put 5K, na so the sound. If na 40K, I don do am before. I wan go use ATM like this, like six hot babes just come my back. Woo! As I look them, na 10K I wan withdraw. 10K. As I see the babe, I get to change my mind. Now I just punch in 40K, and I no need 40K. Kai! But I need to represent. Boop, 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 boop. The thing just start. The next one you hear na, hi. For my mind, I say, oh, but this thing dey work o. No, no, I'm a bad guy now. I went for another 40K. I say, man, I must collect number and pin, everything. Now I punch another 40K. Excuse me, are you Basketmouth? I said, yeah. I said, okay, next one. Now na 80K. Remember, na 10K I need o, but I'm collecting that phone number. Now I punch in another 40K. Sorry, I hope I'm not too forward if I ask you for your BB pin or something, if you don't mind. I don get BB pin. She give me her name, give me phone number. At how much? 120K. Bam. That was all I needed. Now I collect my 120K, enter the banking hall, deposit 110. Carry my 10K, go watch my film, then dey craze. Bastards. Oh, man. Pepsi, Rhythm Unplugged. Anything can happen.